muy importante que podamos dar la apertura en este momento a Dios Todopoderoso, pero en este caso, si nosotros hacemos conciencia, nuestro Dios es un Dios trino, y en este caso vamos a hablar del Espíritu Santo de Dios, que es Dios también, que es algo que yo no les puedo platicar, que lo podemos ver, lo podemos sentir, y yo les quiero invitar a que lo conozcan. Él nos conoce a cada uno de ustedes, chicos. Y lo que hace rato él me decía, solo dile a esos jóvenes que los amo. Y yo dije, Señor, gracias. Gracias porque me amas a mí, y gracias porque los amas a ellos. Y en esta noche, jóvenes, yo nada más quiero invitarles que en su corazón piensen únicamente en que Dios, en esta noche, a través de su Espíritu Santo, puede darles de su poder salvador, restaurador, purificador, y solo es cuestión de que ustedes quieran, porque ahí sí va la voluntad, y ahí sí va el querer. Y dice Dios en su palabra, pídeme y te daré naciones por heredad. La pregunta es, ¿queremos naciones por heredad? Hace rato nuestro hermano decía, hablaba de México, ¿no? Hablaba de la ciudad en la que vivimos. Y yo sé que muchos de nosotros en nuestro corazón tenemos que México es para Cristo. ¿Y quién va a ganar a México para Cristo? ¿Quién va a ganar a los jóvenes en las secundarias para Cristo? Sino otros jóvenes secundarios o los jóvenes intermedios. Nosotros somos los que somos instrumento de Dios, y su Espíritu Santo nos provee de poder, entendimiento y sabiduría para realizar ese trabajo. No podemos hacerlo solos. Dios es el que nos enseña, Dios es el que nos guía, Dios es el que nos usa a través de su Espíritu Santo. Yo les invito, jóvenes, a que hoy lo conozcan. Hay un pasaje en el libro de Job, que la expresión de Job, después de haber sido azotado, de haber sufrido tantas vejaciones y dolor intenso, tanto físico como emocional, porque él perdió económicamente todo, su familia, su salud. Y sin embargo, una vez que pasó por todo eso, le pudo decir a Dios, de oídas te había oído, pero ahora mis ojos te ven. Ojalá, muchachos, que el día de hoy sus ojos puedan ver a Dios directamente a cara. Él está dispuesto. Eso se los aseguro, se los garantizo. En su corazón está el que ustedes puedan conocerlo. Pero si ustedes no quieren, no va a pasar nada. Y esa es mi invitación nada más, a que ustedes contemplen el tener la voluntad de conocer a ese Todopoderoso cara a cara. Que no nada más de oídas. Yo te puedo decir, mira, el Espíritu Santo de Dios es fuego, el Espíritu Santo de Dios es poder, el Espíritu Santo de Dios es, yo lo sentí, yo lo vi, o tal hombre dio testimonio. No, sino que ustedes mismos lo vivan. Y eso realmente es lo que yo quiero invitarles en este momento. Vamos a hacer una breve oración. Yo les voy a decir una cosa. El Espíritu Santo de Dios se puede sentir a través de un silbo apacible, se puede manifestar a través del fuego, se puede manifestar de tantas formas, como a Él le plazca, pero también como nosotros inclusive le pidamos. Hace rato también cantábamos, Dios manda lluvia, y Él puede mandar lluvia de oro, ¿lo sabían? No lluvia de agua nada más. Y nuestros ojos carnales lo pueden ver. Pero ¿cómo lo van a ver si nuestro corazón está lejos de Dios? Quiero pedirles que cierren sus ojos cada quien, incline su rostro, por favor, David.
cada uno de nosotros, vamos a cerrar los ojitos, a inclinar el rostro enfrente. No quiero que vean al de al lado, no quiero que vean al de atrás. Quiero invitarles a que sean ustedes en la mente, si quieren, con palabras bajitas, con sus propias palabras en su mente, en su corazón, o si quieren gritar, grítenlo. Cada quien conoce su sentir, sabe si tiene la necesidad vehemente de sentir a Dios, o a lo mejor no tiene el interés, y decir, bueno, aunque sea por curiosidad, a ver cómo está Él. Pero sí que con sus propias palabras le pidan a Dios, Dios, manifiéstate en mí, quiero conocerte, quiero sentirte, quiero saber, Señor, cómo es eso. Cierren sus ojos, jóvenes, y vamos a hacer esta breve oración. Bendito Dios, gracias, Señor, por tu misericordia y tu bondad. Gracias por tu poder y tu bendición. Gracias por tu amor sobre todo, Señor. Porque hoy nos miras, Señor, con amor y con ese especial atención. Nos amas. Te ruego, y con corazón y los amigos. Espíritu Santo de Dios, empieza. Espíritu Santo, si te relajas, Señor, pero por favor, permítenos sentir tu poder y tu mano en nuestra vida, Señor. Y es la misericordia, y es la grandeza y la bendición, no somos dignos. Pero tú eres digno de toda honra y de toda gloria. Oh Dios, aquí está nuestra vida, para que ministres en ella, Señor, conforme a nuestra necesidad, conforme a tu grandeza, Señor, sobre todo que tu voluntad sea en la vida de cada uno de los que estamos reunidos. Porque, Señor, para siempre será hecha tu voluntad, porque eres Rey de Reyes y Señor de Señores, oh Dios, todo